Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Тахана Play Market чуьра платный йолу хӀумаш бесплатно хьан чу йохуш программа гайта луур дара. Йовзачарна йовзуш хир ю, ца йовзачарна йовзуьйтур ю. Цуьнан цӀе Black Market ю. Шуна магар хӀокхахь яздина Black Mart бен дац цуьнан, но Black Market олу цунах. ТӀаккха хӀинца цхьа любой цхьа хӀума яц платный йолуш. Play Market чу хьалахур ю вай платный йолуш, например, лучшие, топ платных, топ платных приложения. Вот, например, антирадар стрелка. Хьуна маца мегабайт лоцу? 8 мегабайт лоцу цо. Да, просто вам я чу яккхо со дой, он его три-четыре лоцу. Так, TeamSpeak 3 вуьйти. TeamSpeak 3. А TeamSpeak чу йоккху вай. Хьуна 69, ну, 70 рублей ахча доккху. ТӀаккха хӀокхахь ма-ярра доккха буква, доккха а дуьллуш, хӀокху чу а девлла, дӀаязъян еза вай. Так, доступна новая версия. Ну, пока обновить ца йо вай. Хьо чохь ма дегӀан рекламаш ю, вежарий. Так. TeamSpeak. Speak. Иштта летве. А, саделла. TeamSpeak. Ю, вежарий, иштта дӀаязйо вай, доккха буква, доккха а дуьллуш. ДӀаязйо вай хӀокху метте чохь. Йо, поиск йохуьйту вай. TeamSpeak 3 метта ю, вежарий. 21 мегабайт лоцу. Цунах 1 доллар 90 центов мах бу хӀокху чохь. Хьагойтуш берг. ХӀокху чохь 70 рублей. Ну, 1 доллар сов ду-кх, короче. Установить делаю бесплатно, ло вай кху чохь установить. Интернет баш, эццул хӀайтта аьлла лаьцна вай, цундела вай цхьа жимма сатоха дезар ду. Я, лерарите. О, ма тормоз дуй. ТӀаккха чу яьлла, яьлча дӀа хир дара хьуна. 16, 17, 19. Загрузить йина вай. Йо цо ша цхьана меттахь иза иццахь дӀахӀуттур ю. Установка. Вот уже дӀахӀоьттина шуна аса TeamSpeak. ХӀара хӀун ю хаьа хир ду хуучунна. Особенно геймерш бац. Царна хуур ду хӀара хӀун ю. Физическая плата. Пожалуйста, попробуйте. Дена, дона, хам, да, то. Иштта любой хӀума вайга бесплатно хьан чу яккхало. Гой шуна уже хӀинца вай установить йина аьлла хӀоттана. Муш ду шуна? Цунах 90, ой, 70 рублей мах бара. Вайна метта и 70 рублей ма хьабуш бу метта. Иштта хьаза любой хӀума яц, любой хӀума вай бесплатно хьан чу яккхало, чӀогӀа хьаца хуьлу иза. ТӀаккха пайда оьцург беш хир бу хета суна хӀокху видео, хӀунда аьлча особенно вай Instagram чохь болчарах лаьцна ала луур дара, цхьа Viva видео аьлла. Цхьа видеоредактор ю, кху меттехь ю хӀара. Viva видео аьлла, редактор чу цхьа видео вай йича, оцу кӀелахь Найди вайт, Viva видео олу цуьнан копирайт хуьлу. Копирайт ца хилийта, аша про версия тӀе яккха аттар дара шуна. Метта чохь ю шуна. Иштта язйо вай Viva видео про аьлла. Метта ю шуна. Так, 3 доллар мах бу хьуна. 3 доллара и 21 цент мах бу цуьнан, вайга бесплатно скачать дело. ТӀаккха пайда оьцург беш хир бу аьлла хета суна, вайгахь шайна жима пайда оьцуш хиллехь. Вай канал тӀе дӀаязло, вежарий, йижарий. Лайк хьахӀоттий. ТӀаккха кхечу цхьа пайда оьцур болу хӀума деш, видеош я хьовсур ду-кх вай тӀаьхьа йолчу ханна. Дала аьтто бойла массеран, Дела реза хуьлда шуна хьовсарна. Love is you.